Za moimi plecami widzicie tyskie browarium, które zostało zorganizowane w byłej kaplicy ewangelicko-augsburskiej. A ta kaplica to była funda od Jana Henryka XI Holberga i ona została poświęcona w 1902 roku. Te browarium, one już funguje 11 rok i rocznie odwiedzono z kole 40 000 ludzi richtig z całego świata. A do dyspozycji tych odwiedzających stoją przewodnicy i języki obce, a jest to angielski, niemiecki, francuski, włoski, czeski, rosyjski, hiszpański i 8 to jest śląsko-gotka. Pięknie was zapraszamy. Książę Pun Jan Henryk XI Holberg von Pless, nie założyciel, gdyż ten to browar ma prawie 400 roków, ale jeden z wielu właścicieli. Sam w tym browarium jest tak gryfnie, że nawet z łobrazikami się idzie pogodać. O tak się no przymierzą, czy tak samo wyglądą, co książę. Powiecie no cosik, albo nie. Witam w moich browarnych progach i zapraszam do zwiedzania. A jest co oglądać, nie przeczę. Nie chwaląc się, zbudowałem jeden z najokazalszych browarów na Śląsku. Samka i stoja, ten to środek, to je było kaplica ewangelicko-augsburską, ale te miejsce to było kiedyś prezbiterium. Dzisiaj to jest szklona podłoga, tam pod spodem idzie się podziwać na nasza gospoda. A za moimi plecami są produkty, z których się rychtuje najstarszy trunek na kuli ziemskiej. One mu jest 6000 roków. Niektóre źródła nawet padają, że 8-10 tysięcy, że my już słepiemy ten to złocisty napój od okresu neolitu. Dzisiaj się go rychtuje ze słodu jęczmiennego, no Pun Buczek suje nam z nieba jęczmień, ale to tak nie jest. Trzeba się richtig narobić. Przyprawa dzisiaj to jest chmiel, szyszki babskie, chopskich się nie używa. No i na końcu woda, która jest po prawdzie najwięcej. Zatrzymałam się przy tej to gablocie, bo tak się myśla, jak się zmienił kanon urody na przestrzeni dziejów. Ślązoczka gryfno i tak o co by ją hop dziś chciał, to musi być moc zabrano w siebie, rubo. Niektóre, które były chude, nosiły pod jaklą kiełbaśnica, co by się wydawały rubsze. Rubo znaczyło poradzi ważyć bogato. A sam na obraziku macie fotografia księżnej Daisy, Maria Teresa Cornelis de West. Wiecie, że ona miała w pasie po 4 porodach 56 centymetrów. Jerona, jak ona była chuda, ona by się nie wydała za Ślązoka. W całej Europie do dzisiaj murarzy i cieśli mają taki obyczaj, że jak kończą remontowanie albo budowa domu, to ostawiają się kasik pamiątka. W Niemcach, dajmy na to, wciskają gazeta z datą pomiędzy szychty dźwierzy, podpisują to, co by następne pokolenia wiedziały, w to będzie tam richtowo, w to budowo, w to naprawią. Sam ta historia za moimi plecami jest bardzo podobna. 2 lata przed obchodami 300-lecia browaru w 1927 roku te chopy na obraziku murarzy i cieśli remontowali dom, kancelaria. Oni postanowili też napisać taki list do przyszłości, do nas. Wytargali byle jako kartka z heftu, napisali do nas: szczęść wam Boże, następne pokolenia. Podpisali się
jak się mianują, kaj mieszkali, kto był ich szefem. List wrazili do flaszki, zakorkowali fropem, flaszka zamurowali i poszli. 14 roków temu nazad znodli ta flaszka przy kolejnym remoncie, a autorzy filmów i reportaży o tej to pięknej historii odnaleźli adresatów z 23 16 synów, wnuków i prawnuków. Sam ten dziwny gerejt za moimi plecami, tako choćby ławeczka albo co, na 4 nogach, to się nazywa kobyłka albo kobylica. Stosowana ona jest po dzień dzisiejszy w 3 zawodach. W bednarstwie, bednoż chłop co robi beczki, stolarstwie, stolarz nie musiałbym padać co robi, i wikliniarstwie. Chłop, co na niej roboto, siedział okrakiem, tak choby na koniu, bez to ta nazwa, i miał takie narzędzie, ośnik, taki choby nóż z 2 hęklami i tym nożem strugą. No a wikliniarz lepiej się siedzi okrakiem. To jest wersja tako bardziej anifachowo, bo takie richtig piękne kobylice miały sam wyrzeźbiono tako głowa takiego srogiego chłopa. Ja się zawsze zastanawiała, co to był za chłop, i kiedyś ich grzech wykryła, że to był dawny Bożek Pan lasu, wina i uciechy. Często taką twarz, taką gęba od tego chłopa Angliki rzeźbili na fropach do dawnych flaszek z piwa, a Greki do flaszek z wina. Takie cosik nazywało się kiedyś szynkwas. Już nie ma takich, ani takich kasy elektroniczne, a barman pyta się uprzejmie, czym mogę panu pomóc? A dziwocie się na taką richtig staro, piękną rzecz, kaj nawet człowiek nie musi napić się niczego, ale patrzy z rozrzewnieniem, jak to drzewi bywało. Ten to chłop, co się tak do was uśmiecho i kiwo, i co sam gro rola barmana, niekiedy go może znają. To jest nasz już świętej pamięci aktor Jacenty Jędrusik, i muszę się wam pochwalić, że on jest z Chorzowa, tam skąd ja, mój krajan, i miała ta przyjemność i zaszczyt poznać go, jak my sam rychtowali ta jego postać. Aż szkoda, że już Pan Boczkowi leje. Dzień dobry, kochani. Jesteście spragnieni? Ja. Witam Was w największym polskim browarze. To miejsce niezwykłe. Można w nim poczuć ducha i pasję wielu pokoleń polskich piwowarów. Tu rodzi się radość i dobra zabawa. Tu rodzi się piwo. A czegoż człowiek może chcieć więcej? Podziwiajcie więc jego pianę. Przejrzyjcie się w świetlistych refleksach na szkle. Wiecie, ja się czasami myślę, jakby kiedyś ich poradzili żyć bez komórek, laptopów, tabletów i rozmaitych multimediów. No nie poradziliby my. Do tych, co im się mierznie chodzić i słuchać przewodnika i dziwać się na każdą gablota, są sam multimedia i mogą się całkiem nowomodnie nauczyć rychtować złocisty trunek, albo się zwyczajnie pogodać z naszym barmanem, którego już wiecie gro Jacenty Jędrusik. Gwarantuję wam, że tego nie znajdziecie w żadnym innym muzeum. Beczka
Kiero się kojarzy z VIII wiekiem naszej ery, nie? Bo takie największe wtedy wymyślili. Ale tam driny się idzie w liść, zrobić zdjęcie, tło wybrać, życzenia i posłać to całkiem nowomodnie na maila, jaki się pamiętacie. Myśla się, że swój własny. A potem się to możecie porozsyłać, kaj się chcecie. I to jest darmo. Jest pierwszy dzień wiosny, ale zimno. To nie będę was dzisiaj przekludzać po browarze, bo byście mi zmarzli, ale jak się zrobi ciepli, to się pudymy luftnąć i się podziwocie, jaki ten browar jest gryfny.